Di akuerdo ku e papiamentista ku aktualmente ta den su mundu di pèrdè, Dòktor Enrique Muller, ora bo ta papia papiamentu no muchu kla, bo ta bisa hende papia Kòrsou. Nos no mester lubidá Dòktor Enrique Muller. Nos ta sera n'e momentunan aki e fila di oradó ku palabra di señora Meester Susan Camelia Römer, Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. Bon tardi. Permití mi kibra e protokòl i saludá famia Margaretha na promé lugá. Mi ta hopi orguyoso di ta akinan. Mi kier a kumindá mi kolega, nos lider polítiko Humphrey Davelaar i tur hende presente. Ora m'a mira e personanan ka empersonifiká e lucha dor di a para ketu na e momentu den Konseho Insular, mi a kòrda kon ora mi a lesa lokual a keda presentá ku asistensia di señor Seintje ku a yuda splika e historia, mi a realisá mi un bia mas ku nos ta na mitar kaminda. E lucha ku a keda iba pa Chano Margaretha ta un lucha hopi grandi, pasobra si bo por para na 58, ta mene awor aki, na 58, apenas kuater aña despues outonomia, ke men den un tendensia totalmente kolonial ainda, i ku e kurashi pa bo bisa, mi sa ke el a bisa, pero mi ta imaginá mi, mi ta imaginá mi ku e dia ei, Para einan su cana yena. Pasobra ke papia ku su pueblo. Antes sa bon bon ke pueblo no por sinti e locual ta den su curason, e locual ke ke papia. Pasobra hopi bia ora bo ta yabu obliga di tin ku papia un otro idioma, sea ku ta hulandes, ingles, spañó, bo ta sinti ku bo no por expresa bo mes bon. Anto ora e loke ku Chano Margaretha bringa p'e ta muchu mas ku solamente idioma ku ta parti di nos identidat, pero el a lucha pa libertat, pa libertat di ekspreshon, libertat di komunikashon, libertat di ta nos mes. Anto e ora ei, si nos realisá esei, anto nos sa ku nos tin ku sigui traha riba e kaminda ku hòmbernan baliente manera Chano Margaretha a sa di kana promé ku nos. Anto ta hopi tiki ta keda pidí di nos e ora ei si nos imaginá nos mes dun tempu liber asin'akí Ku nos ta papia ki nos ke, ki ora nos ke, reklamá na radio, reklamá na televishon i niueno no por hasi nos nada. Anto el a papia den un tempu ku ta tin represaya, ta tin opreshon. El a lanta, el a papia, pasobra el a kanse papia un idioma ku no ta di dje. Antes la para ku awe nos tur ta haña masha normal ku nos por lanta papia den parlamento, den sala di hustisia, di korte di hustisia, nos por papia nos mes idioma. Anto mi tin mi a keda hopi kontentu di a tende mi kolega ekspresá ku e ocho di febrüari, pero no e ocho so, ku lo bai usa henter e periodo, señor Roy, mi ta wak bo pasobra abo ta un dje luchadónan fuerte pa a duna Papiamentu su logá, anto mi ta hopi kontentu pasobra mas ku simpelmente un idioma, Papiamentu ta ekspreshon spiritual humano, alma di nos pueblo. Anto pa esei mi kier a gradisí e famia i mi ta kere mi ta papia pa hopi di nos ku nos ta orguyoso di Chana Margaretha i ku nos ta primintí bo. Nos ta primintí famia Margaretha solemnemente ku e lucha ku pa mi ta un lucha pa libertat, ku e lucha ei ta kontinuá. Biba Chano Margaretha! Biba! Un, dos, tres, despela. Caminda Modesto a Chano Margaretha.